Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahdihi bisunnatihi ila yaumiddin. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ma'asyiral muslimin dan muslimat, jamaah salat Isya sekaligus salat tarawih yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah karena pada malam hari ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala penghidupan yang panjang, terutama nikmat yang begitu besar yang Allah anugerahkan kepada kita sekalian, yakni nikmat kesehatan sekaligus umur yang panjang untuk selalu mengarungi kehidupan dunia ini. Jamaah salat tarawih yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbicara tentang Ramadan, maka Ramadan ini itu bagaikan segumpal mutiara ataupun berlian, yang dimana jika seseorang mengetahui akan mahalnya harga benda-benda tersebut, maka ketika dia mendapati satu titik atau satu lembah, maka pasti jamaah yang dimulakan oleh Allah, mereka ini akan berlomba-lomba untuk mencari, untuk berlari, bahkan saling menginjak, bahkan rela untuk saling membunuh gara-gara apa? Gara-gara hanya ingin mendapatkan berlian tersebut. Maka dari sinilah jamaah yang dimulakan oleh Allah, ketika datang bulan suci Ramadan, dari segi banyak analisis membuktikan bahwasanya manusia terbagi menjadi dua keadaannya ketika datang bulan suci Ramadan. Yang pertama, jamaah yang dimulakan oleh Allah, keadaannya sangat memprihatinkan, biasa-biasa saja, bahkan Ramadan menganggapnya sama dengan bulan-bulan sebelumnya. Ketika datang bulan suci Ramadan, hanya sebatas meninggalkan kewajiban saja dari rukun Islam. Dia tidak pernah beriltizam di dalam hati-hati mereka bahwasanya Ramadan ini adalah bulan yang penuh dengan keberkahan. Kemudian orang yang kedua, keadaannya ketika datang bulan suci Ramadan, hatinya begitu gembira, hatinya begitu senang, hatinya begitu bahagia. Karena kenapa jamaah yang dimulakan oleh Allah? Datang bulan suci Ramadan untuk memberikan kesempatan kepada hamba-hambanya melakukan amalan soleh. Telah banyak hadis-hadis yang telah disebutkan oleh ustadz-ustadz kita, mulai dari malam pertama sampai dengan malam ke-10, bahwasanya ketika datang bulan suci Ramadan, pintu langit dibuka. Disebutkan di dalam riwayat Muslim bahwasanya pintu surga dibuka lebar-lebar. Kemudian setelah dibuka lebar-lebar, syaitan dibelenggu dan pintu neraka ditutup rapat-rapat. Inilah keadaan manusia ketika datang bulan suci Ramadan, maka terbagi menjadi dua,
Pertama, biasa-biasa saja, bahkan menganggap bulan suci Ramadan ini sama dengan bulan-bulan yang lalu. Kemudian orang yang kedua adalah orang ketika datang bulan suci Ramadan, dia memaksimalkan kesempatan yang Allah berikan kepadanya. Kalau kita mau berpikir jemaah yang dimulakan oleh Allah, kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala 12 bulan. Kita beraktivitas di dalamnya. Kadang kita terjatuh ke dalam dosa dan maksiat, maupun kita sengaja tidak sengaja, kita terjatuh ke dalamnya. Datang 1 bulan, untuk apa bulan ini? Untuk mendidik kita, untuk menjadi seorang hamba yang muttaqin, orang-orang yang diberikan pilihan, dan inilah pilihannya kepada seorang hamba. Ketika datang bulan suci Ramadan, hatinya begitu senang, dan tidak terasa ini jamaah di belakang oleh Allah. Ini sudah malam ke-10, dan sudah berlalu 10 kebaikan besar untuk kita, dan tidak bisa kita pungkiri jemaah yang dimulakan oleh Allah. Kita semua yang ada di dalam masjid ini, tidak ada yang mengetahui ajalnya. Apakah ini adalah Ramadan terakhir untuknya, ataukah dia akan masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka dari itu jemaah yang dimulakan oleh Allah, sebagai pembahasan singkat, mungkin 10 menit atau 15 menit, maka anak-anakku sekalian, harap dijaga ketenangannya, terutama yang punya buku amalia Ramadan, ya, yang punya buku amalia Ramadan. Saya tidak mau tanda tangani kalau ribut, apalagi bahkan lari-lari keluar masuk dari pintu ini, pintu masjid. Tidak mau saya tanda tangan, biar ketua masjidnya yang tanda tangan. Iya, diam ki, tenang mendengarkan nasihat dari orang yang membawakan nasihat. Maka jemaah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala, judul yang kami ingin review dari malam pertama sampai dengan malam ke-10 ini adalah masih berkaitan tentang puasa, keutamaannya dan sedekah. Dari banyak buku-buku yang kami dapatkan dan baca jemaah yang dimulakan oleh Allah, ada satu buku yang sangat menarik yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi rahimahumullahu ta'ala. Iya, di dalam kitabnya beliau Al-Manhajus Salikin, Al-Manhajul Qasidin, beliau menyebutkan tentang puasa ini. Dan puasa ini terbagi menjadi 3 tingkatan, 3 golongan, 3 pensifatan. Yang dimana kata beliau yang pertama adalah puasanya orang awam, puasanya orang secara umum. Kata beliau, fa amma shaumul awam kaful batani wal fajri an qada'i sahwatihi. Adapun puasanya orang awam, dan ini secara umum orang berpuasa adalah hanya bisa menahan perutnya dan kemalauannya dari hal-hal dari syahwatnya yang membatalkan puasanya. Dan perut ini jemaah yang dimulakan oleh Allah, inilah dari segi keunggulan dari para ulama, bahwasanya perut ini terbagi menjadi 2 kenikmatan yang turun di dalamnya. Apa itu jemaah yang dimulakan oleh Allah? Pertama adalah minuman, kemudian yang kedua adalah makanan. Ini yang turun di perut kita jemaah yang dimulakan oleh Allah. Adapun syahwat ini juga terbagi menjadi 2. Ada yang syahwat al-khafi dan ada syahwat yang zahir. Dan syahwat yang zahir ini banyak yang kita miliki jemaah yang dimulakan oleh Allah. Iya. Dan itu akan disebutkan oleh beliau di sifat yang kedua. Jadi puasanya orang secara umum ya hanya mampu menahan perutnya, iya, menahan di bawah perutnya dari syahwatnya, dari membatalkan puasanya. Itu secara umum. Iya. Kemudian yang kedua kata beliau, iya, fa amma shaumul khusus. Adapun puasanya orang secara khusus, dan ini sudah tingkatan dalam thalabul ilm, sudah menuntut ilmu, sudah ikut pengajian, iya, sudah ikut daurah, dan takbir akbar lainnya dirangkaikan dengan pembahasan tentang keutamaan puasa. Kata beliau, fa amma shaumul khususi kaful lisan wal basar was-sam wal yadai war rijl wasairil jawari anil asami. Adapun puasanya orang yang tingkatannya menengah,
maka dia bisa sudah menahan apanya? Menahan pandangannya, menahan lisannya, menahan kedua telinganya, menahan kedua tangannya, menahan kedua kakinya, dan seluruh anggota badannya dari hal-hal apa yang membatalkan puasanya dan terjatuh ke dalam dosa dan maksiat. Inilah puasanya orang yang berilmu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan ketika orang-orang yang tidak mampu menjaga apa yang telah kita sebutkan tadi, seperti lisan, tangannya, kedua kakinya, tidak bisa menundukkan pandangannya dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah, maka Nabi SAW mengancam mereka ini. Nabi SAW bersabda, "Man lam yada qaulad dur wa amala bihi, laisa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa syarabahu." Barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan sia-sia, perbuatan sia-sia, kemudian dia beramal di atasnya, dia lakukan semua, tabrak sini, tabrak sana, kerjakan semua hal-hal yang diharamkan oleh Allah, hingga tidak ada tirai lagi antara dia dengan Allah, itu adalah kemaksiatan dia perbuat. Naudzubillah. Kata beliau, "Laisa lillahi hajatun ayyada ta'amahu wa syarabahu." Allah Subhanahu wa taala tidak butuh dia dengan dia menahan apanya? Lapar dan hausnya. Tidak butuh dengan itu. Makanya Syekh Shalih Al-Utsaimin menyebutkan dengan hadis ini, beliau mengatakan bahwasanya puasa orang yang seperti ini itu puasanya tidak diterima. Karena kenapa? Dia melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga kata beliau adalah fa'ammas shaumul khusus wal khusus. Adapun puasanya orang yang khusus dan dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala, di antaranya adalah orang yang paling tinggi ilmunya, tawadu di atas permukaan dunia ini, sabar menjalankan kehidupan dunia ini. Maka inilah ibadah yang terdahsyat jemaah yang dimuliakan oleh Allah, adalah dia mampu untuk mempuasakan hatinya dari hal-hal yang keji, wal afkar, dari pikiran-pikiran salah. Kemudian yang ketiga kata beliau, menjauhkan dirinya dari kesyirikan. Ini penting jemaah dimuliakan oleh Allah. Ketika seseorang mampu menjaga tiga ini yang telah kita sebutkan, dan yang paling dahsyat adalah dia mampu menjaga hatinya, dia mampu menjaga pikirannya, dan seluruh anggota badannya dari hal-hal yang bisa membuat puasanya ini batal. Dan Allah Subhanahu wa taala ternyata jamaah yang dimuliakan oleh Allah mengancam orang-orang yang seperti ini. Allah mengancam mereka, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinn wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha." Dan kebanyakan jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ternyata penghuni neraka Allah Subhanahu wa taala itu banyak diisi oleh apa? Oleh jin dan manusia, terutama manusia. Disebabkan karena apa? Lahum qulubum la yafqahuna biha. Diberikan hati, dia tidak pernah menggunakan hati ini untuk apa? Untuk merenungi, untuk mentadabburi ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua kata Allah Subhanahu wa taala, walahum adhanun la yasma'una biha. Diberikan kedua pendengaran, tidak pernah mendengarkan ayat-ayat Allah, tidak pernah mendengarkan nasihat-nasihat apa yang telah diperintahkan olehnya untuk melakukan ibadah, hanya melakukan kehidupan dunia ini, kehidupan yang sesaat. Kalau kita ingin berbicara tentang kehidupan hakikat dunia ini jemaah yang dimuliakan oleh Allah, coba kita perhatikan ketika kita berbuka jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Inilah hakikat kehidupan dunia, begitu banyak kenikmatan di dalamnya, tapi ketika kita berharapkan suatu kenikmatan yang banyak, ternyata hanya sedikit yang kita makan, ternyata hanya sedikit yang kita nikmati. Inilah hakikat dunia jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Ternyata banyak kenikmatan di dalamnya, tetapi hanya sedikit yang kita bisa ambil. Inilah kehidupan jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang ketiga, diberikan walahum a'yunun la wabsuruna biha. Diberikan kedua mata, tidak pernah mau membaca Al-Quran,
tidak mau pernah melihat kebenaran. Sudah didatangkan kebenaran kepadanya, ini adalah agama yang hak, berdiri di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun ternyata semakin dia menolaknya terhadap hidayah itu. Maka ketika kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang telah kita sebutkan, penglihatan, pendengaran, hati, seluruh anggota badan, ketika kita tidak gunakan untuk belajar agama ini, jamaah yang dibelakang oleh Allah, maka hati-hati jamaah yang dibelakang oleh Allah. Iya. Kita diberikan kesehatan oleh Allah, kita diberikan umur oleh Allah, kesempatan, semua itu akan diminta pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di mana orang-orang ketika diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala segala bentuk kenikmatan, namun dia tidak pakai untuk belajar, dia tidak mau memakainya untuk belajar agama biarpun sedikit saja untuk duduk di majelis ilmu, Allah Subhanahu wa taala mengancam mereka, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Inilah balasan jamaah yang dimiliki oleh Allah. Orang-orang yang dahulunya ketika di dunia diberikan segala bentuk kenikmatan, kita diberikan semua kenikmatan, tetapi kita tidak gunakan untuk mempelajari agama Allah. Tidak mau. Iya, kita tidak mau mempelajari agama Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya kehidupan yang sempit. Sempit jemaah di belakang oleh Allah. Sengsara kita di dunia. Iya, makanya Allah Subhanahu wa taala memberikan wahyu kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang menjadikan tujuan utamanya ini adalah dunia, maka Allah Subhanahu wa taala paling tidak 3 diberikan kesengsaraan di dunia. Yang pertama kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika kita menjadikan dunia ini sebagai tujuan utama, iya, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menjadikan kehidupan kita ini bercerai-berai. Iya, tidak pernah akur, tidak pernah baik. Itu yang kita dapatkan jemaah yang di belakang oleh Allah. Kemudian yang kedua, orang-orang yang perembangkan dari apa yang diturunkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Allah Subhanahu wa taala, maka dijadikan kedua bola matanya ini selalu kurang, tidak pernah mensyukuri apa yang Allah berikan kepadanya. Maka para ulama menyebutkan, barang siapa yang tidak pernah mensyukuri dari hal-hal yang terkecil, maka yakinlah dia tidak akan mensyukuri dari hal-hal yang besar. Yakin jemaah yang dimulakan oleh Allah. Iya. Kemudian yang ketiga, diberikan kehidupan yang sempit. Sempit kehidupan kita jemaah yang dimulakan oleh Allah. Dan ternyata tidak berhenti di situ jemaah yang dimulakan oleh Allah. Orang-orang yang berpaling dari agama Allah dahulu diberikan umur yang panjang ketika di dunia, 20 tahun, 25 tahun, 30 tahun sampai dengan 40 tahun, dia tidak pernah gunakan umurnya, jasadnya untuk duduk sedikit pun di majelis ilmu untuk belajar agama. Jangan pernah kita malu untuk belajar agama jamaah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena kita akan dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat. Dan pertanyaan-pertanyaan tentang akhirat itu berkaitan tentang apa yang telah kita perbuat di dunia ini. Jangan kita mengira bahwasanya pertanyaan-pertanyaan di alam barzakh, apalagi di alam kubur, itu mudah untuk kita jawab. Iya. Ternyata jamaah yang dimulaki oleh Allah, ketika kita di dunia jawabannya sangat mudah. Biarpun anak-anak bisa menjawab, man rabbuka, man dinuka, ma kitabuka, man nabiyuka. Tapi yang paling sahih hanya 3 yang ditanyakan, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Tetapi dalam riwayat yang lain disebutkan ada 4. Ini gampang kita ditanya di dunia, tapi di akhirat jemaah yang dimulakan oleh Allah tidaklah sedikit pun berguna kecuali apa yang telah kita perbuat di dunia ini jemaah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian terakhir jemaah yang dimulakan oleh Allah adalah berkaitan dengan sedekah, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika masuk bulan suci Ramadan, maka beliau ajwadun nas. Beliau ini adalah orang yang paling dermawan ketika masuk bulan suci Ramadan. Paling dermawan beliau. Kemudian disebutkan dari sahabat-sahabat beliau, terutama Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala an, ketika beliau datang bulan suci Ramadan, beliau menginfakkan hartanya di jalan Allah. Di mana datang juga dalam riwayat Umar bin Abdul Aziz, ketika datang bulan suci Ramadan,
ternyata beliau ada amalan solehnya ketika di dunia. Apa itu yang dilakukan oleh Allah? Ketika hendak ingin berbuka, beliau ternyata memanggil fakir miskin untuk berbuka bersamanya. Iya, panggil orang untuk berbuka. Iya. Kemudian Hammad bin Sulaiman, iya, dari sakalangan tabi'in, beliau ternyata ini, iya, ketika datang bulan suci Ramadan, beliau mengumpulkan anak yatim, piatu, duafa, semua, iya, datang ke rumahnya untuk berbuka puasa. Iya. Kemudian yang terakhir jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ketika datang ketika waktu takbir, iya, beliau mengumpulkan orang-orang miskin semua di kampungnya. Kemudian ternyata beliau membelikan baju baru. Inilah jamaah yang dimuliakan ketika datang bulan suci Ramadan. Karena kenapa? Apa yang memotivasi mereka? Iya, itu memotivasi di dalam riwayat Muslim dan disebutkan dari Sunan Tirmizi, beliau mengatakan, man fattara sha'iman, siapa yang memberikan buka puasa kepada orang yang berpuasa, kana ka ajra mislahu, maka dia akan mendapatkan pahala puasa tanpa mengurangi pahala orang yang berbuka puasa tersebut. Subhanallah. Iya. Makanya kata Syekh Shalih Al-Utsaimin rahimahullah taala, maka yustahab, dianjurkan bagi seorang mukmin yang punya kekayaan atau yang punya harta yang lebih, iya, untuk dia bisa memberi makan kepada orang-orang miskin setiap harinya. Dan disebutkan oleh Al-Imam Izzuddin dalam Mazhab Syafi'i, beliau menyebutkan siapa yang mampu memberikan buka puasa sebanyak 36 orang. Iya, ada bukunya beliau 40 halaman. Dan saya pernah bawakan kajiannya itu. Beliau mengatakan siapa yang mampu memberikan buka puasa sebanyak 36 orang, maka kata beliau, kana kasiyamid dahr, sama dengan dia mendapatkan pahala puasa setahun. Masuk akal kira-kira? Ada guru matematika di sini? Hah? Ayo beliau, guru matematika. Tukang batu. Ya, biasa dia pintar menghitung keuntungan. Iya. Matematika coba dikali 36 kali 10 berapa? 360. Disebutkan dalam Sahih Bukhari bahwasanya kullu amalin ibni Adam lahu hasanat wa lahu hasanat bi asyri amsalha, dan setiap satu kebaikan dikali dengan 10. 36 kali 10 360. 360 bagi 30 berapa? Hah? 12. Kalau 12 itu berapa bulan? Hah? Setengah tahun. Hah? 1 tahun. Iya. 1 tahun itu 12 bulan. Iya. Maka siapa yang mampu memberikan puasa sebanyak 36 orang, maka sama dia mendapatkan pahala setahun puasa. Bagaimana lagi dengan orang yang hari-hari membawakan buka puasa ke masjid? Iya. Tidak usah disimpan-simpan uangnya, Bu. Tidak usah disimpan-simpan uangnya, Pak. Karena iya, harta yang dikeluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala itu la yanqusu syai'an minas sadaqah. Tidak akan berkurang sedikit pun dengan sedekah. Tidak akan berkurang. Bahkan Allah Subhanahu wa taala akan menambah harta kita. Iya. Maka keluarkan harta kita di bulan suci Ramadan. Iya. Paling tidak kita bisa memberikan buka puasa kepada orang yang berpuasa, ya 10 sehari. Ya, jadi jangan malu kalau disebut namanya yang mengadakan buka puasa esok sore. Ya, di hari yang ke-10. Ya. Fulan bin fulan. Tidak usah malu. Ya, kalaupun ada, walaupun kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fattaqun nar, takutlah kalian kepada neraka walau bisikin tamar, biarpun dengan sebiji kurma. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuftaru minal tamar. Ya, di mana beliau ketika berbuka dengan kurma. Ketika beliau tidak dapat kurma basah, beliau berbuka dengan kurma kering. Kalau tidak dapat dengan kurma kering, maka beliau dengan hasyabatu mimma. Maka beliau hanya meneguk segelas air dari berbuka. Tetapi alhamdulillah, inilah keberkahan Ramadan. Ketika datang bulan suci Ramadan, segala makanan berlimpah jamaah yang di belakang oleh Allah. Ada semua menu makanan di dalamnya.
Iya. Ada palu butung, palu gola, palu kaloa. Kalau palu kaloa ini sejenis makanan berat. Iya, ada es buah, es teler, ada semua. Tapi jangan lupa berbuka dengan kurma, walaupun satu biji. Kalau tidak dapat dengan kurma, berbuka dengan seguguk air. Iya, kemudian kita santap makanan yang tadi. Makanya Syaikh Fauzan bin Fauzan hafizahullah taala, ada perselisihan perbedaan antara berbuka dengan yang ganjil. Syaikh Utsaimin rahimahullah taala menyebutkan bahwasanya berpuasa dengan ganjil itu laisa minas sunnah, bukan sunnah, karena tidak ada nas hadis yang menjelaskan tentang Nabi berbuka dengan yang ganjil. Tetapi nas secara umum dan ini mutlak disebutkan oleh Syaikh Fauzan bin Fauzan hafizahullah mengatakan bahwasanya segala fi'linya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu beliau menggunakan dari hal-hal yang ganjil, seperti makan kurma ajwah 7 butir. Ketika beliau melakukan suatu perjalanan, beliau selalu menggunakan hal-hal yang ganjil. Maka kata beliau bahwasanya berbuka dengan kurma ganjil itu adalah disunnahkan. Ya. 1, 3, 5, 7, ya. Berapa lagi? 9. Ya. Berapa lagi? 11. Ya, bisa itu disunnahkan. Ya, bahkan pernah saya ceramah di Cakalang itu, kalau 1 kilo Ustaz, ganjil juga. Iya. Alhamdulillah. Ya, bawa ke masjid 1 kilonya. Iya, tidak apa-apa. Maka itu cuma yang dimulakan oleh Allah. Manfaatkan umur yang Allah berikan kepada kita, karena kita tidak mengetahui bahwasanya kematian itu datang kapan saja. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika melewati kuburan, beliau mengatakan limisli hadza fa'aitu, hendaknya kalian mempersiapkan hal-hal yang berkaitan yang di belakang ini. Apa yang di belakang? Kuburan. Maka itu jamaah yang di belakang oleh Allah. Kami berwasiat kepada diri pribadi kami dan seluruh jamaah, manfaatkan waktu yang Allah berikan kepada kita, dan terutama menjauhi yang namanya maksiat, di mana Ubay bin Ka'ab atau Ka'ab bin Malik radhiyallahu ta'ala an, beliau mengatakan, siapa yang berniat di dalam hatinya, ini bahaya ini jamaah di belakang oleh Allah, mudah-mudahan kita tersinggung semuanya. Beliau mengatakan, siapa yang berniat beriltizam di dalam hatinya, iya, lewat bulan Ramadan dia kembali ingin bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, fa inna sa'iman mardudun, sesungguhnya apanya? Puasanya ini ditolak. Hati-hati jamaah ini belakang Allah. Mari kita hilangkan. Untuk apa? Untuk kembali berbuat maksiat di bulan suci Ramadan, dan datang bulan suci Ramadan ini untuk apa? Untuk menggapai rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kembali mempertemukan kita di waktu-waktu yang lain dan bisa kita membahas dengan secara singkat dan padat. Allah taala alam. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Istaqimu wa'tadilu, sawu sufufakum, lurus dan rapatkan safnya, isi saf-saf yang masih kosong demi kesempurnaan salat tarawih kita. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعك بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم
حرمتم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. witir. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس.